Halo semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi nih bersama saya Fatir dan istri saya Emma. Welcome back again. Oke teman-teman semuanya, di video kali ini kami berdua bakalan nge-reaction sebuah video requestan nih saya. Ya, ini requestan dari Siapa ini namanya? Fiza_Azmat 8453. Assalamualaikum Kak. Waalaikumsalam. Ada masa tolong react mengenai sekolah Henry Journey ini. Sekolah ini menempatkan pasalah bahwa umur yang melakukan berbagai jenayah, tapi usia mereka masih belia, yaitu di bawah 18 tahun. Wow, Masya Allah. Ini kayak sekolah yang orang yang mau berbuat kejahatan gitu ya. Berbuat jenayah gitu ya. Jenayah. Wow, Masya Allah. Ini parah nih sayang, parah nih. Langsung aja nih juga ya kita ya, di mana sekolahnya ya. Macam mana nih sekolah kita juga makin penasaran nih ya. Coba saya baca judulnya nih sayang. Juvana, Sekolah Henry Journey dan kisah di baliknya. Wow, oke teman-teman ya, langsung saja nih ya kita putarkan cuplikan video ini. Dan bagi teman-teman semuanya, sebelum kita simak video ini lebih lanjut, bagi orang semua yang baru datang ke channel Fatir YouTuber dan baru menemukan channel Fatir YouTuber ini, tolong dipadamkan dulu subscribe-nya guys. Tolong jangan pelit-pelit untuk subscribe karena subscribe itu gratis. Dan bagi teman-teman semuanya yang ada rezeki lebih, jangan lupa join di membership Fatir YouTuber. Ada paket paling murah yaitu paket silver dengan harga Rp2.50. Oke yuk teman-teman, langsung saja ya kita putarkan cuplikan videonya. 1, 2, 3 Play. Sekolah Henry. Macam yang korang tahulah, salah satu sekolah Henry Gurney yang famous dekat Malaysia ni terletak dekat Melaka. Bila Henry Gurney je dekat Melaka, bila Melaka je Henry Gurney. Kalau korang nak tahu, sebenarnya ada 5 buah sekolah Henry Gurney dekat Melaka. Dekat Teluk Mas Melaka, yang kedua Kota Kinabalu Sabah, ketiga Keningau Sabah, Puncak Borneo Sarawak, and then yang terakhir Batu Gajah. Di antara 5 buah sekolah ni ada sekolah yang untuk lelaki sahaja dan untuk perempuan saja. Yang campur pun ada. Tapi yang pertama sekali dibuka tu dekat Teluk Mas Melaka. Teluk Mas beroperasi sepenuhnya pada tahun 1949. Tapi masa awal pembukaan dia tu, sekolah ni dikenali sebagai sekolah akhlak. Dan setahun selepas tu nama dia ditukar kepada Sekolah Latihan Pemuda pada tahun 1950. Dan akhir sekali pada tahun yang sama, sekolah tu dinamakan sebagai Sekolah Henry Gurney. Nama Sekolah Henry Gurney ni dipilih atas sebab Sir Henry Gurney sendiri yang merasmikan pembukaan sekolah ni. Siapa masih tak kenal lagi Sir Henry Gurney? Kat tangan. Okay, kalau korang tak kenal, kau kena pergi sekolah balik kena pergi sekolah menengah balik. Sebab kita ada belajar kan dekat sekolah menengah, betul tak? Okay, Syamil terangkan sikit lah siapa Sir Henry Gurney. Sir Henry Gurney ni adalah seorang warga UK yang bekerja sebagai pesuruhjaya tinggi British dekat Melaya pada tahun 1951. Okay, dan akhirnya pada tahun 1951 dia mati ditembak oleh penganas komunis dekat Bukit Fraser. Okay, dalam buku sejarah ada cerita tau, tapi Syamil lupa tingkatan berapa punya. Okey, kita teruskan cerita pasal sekolah. Sekolah Henry Gurney ni terbentuk disebabkan Malaysia pada masa dulu kan menubuhkan Akta Mahkamah Juvana 1947 dalam kurungan Akta 90 untuk menjaga pesalah di bawah umur 18 tahun. Korang pernah tengok cerita Juvana kan? Ada filmnya. Sama guys dengan SHG ni short form kepada Sekolah Henry Gurney lah Okay, Syamim sebut SHG je. Kalau Sekolah Wira Bakti tu dia under Jabatan Kebajikan Masyarakat. Tapi untuk SHG ni dia lain pula. SHG ni sepenuhnya di bawah seliaan Jabatan Penjara Malaysia. Anggota yang bertugas dekat dalam tu pun semuanya daripada pegawai-pegawai polis. Dekat Malaysia ni kalau budak-budak bawah umur dia buat jenayah kan, dia takkan dapat hukuman macam orang dewasa. Beda ya? Rasanya bukan dekat Malaysia, dekat seluruh dunia lah. Dekat setiap negara tu mesti ada dia punya akta dia masing-masing. Tapi depends juga kepada jenayah yang diorang buat tu. Kalau kesalahan tu terlalu berat sangat, sekolah ni macam tempat dia punya persinggahannya. Okay, selepas umur 21, diorang ni akan kena hukuman yang sama macam orang dewasa. Jadi di sekolah ni hanya untuk di bawah umur ya? Ya. Korang mesti tanya kan, kesalahan macam mana yang boleh layakkan diorang untuk masuk dalam. Okay, daripada apa yang Syamim buat research kan. Okay, dalam sekolah ni korang boleh jumpa macam-macam budak tau. Macam-macam jenayah yang diorang buat. Contohnya macam ronggol, bunuh, merompak, isap dadah. Kiranya memang jenayah tu jenayah yang berat. Bila diorang kena tangkap dengan polis, okay, step yang pertama sekali diorang kena dibicarakan terlebih dahulu. And then dah jatuh hukum apa semua, barulah diorang dibawa pergi ke sekolah. Okay, tapi bukannya masuk macam tu je guys. Okay, mungkinlah ada dia punya prosedur yang rumit kan. Okay, sebab memang kalau seseorang tu nak dimasukkan dekat sekolah ni, dia ambil masa yang sangat lama. Macam tu.
dalam sekolah ni sebenarnya banyak cabang tau untuk budak-budak ni semua. Bukan sekadar tahanan dengan pemulihan je. Tapi objektif pertama dia adalah pasal pemulihan lah. Kalau dah nama bawah seliaan Jabatan Penjara Malaysia kan, korang faham je lah. Diorang ni sama je macam pesalah jenayah yang orang-orang dewasa kan. Cuma umur je masih budak-budak lagi. Untuk jadikan budak ni lebih berdisiplin kan. So pegawai dekat dalam tu terpaksa lah layan diorang. Cakap maaf agak keras lah. So diorang memang dia layan agak kasar sikit. So itu belum masuk yang senior lagi kan. Senior yang ganas apa semua. Budak-budak dalam tu kebanyakannya budak-budak yang buat jenayah kan. Dia baik-baik diorang kena layan macam tu guys. Kalau diorang layan baik-baik, diorang tak akan dengar cakap. Untuk jadual sekolah ni pula, jadual sekolah ni memang padat. Senang cerita pihak sekolah ni memang set betul-betul diorang punya aktiviti. Sebab yelah kan, nama pun fasa pemulihan, mestilah kena cedok. Diorang biasanya akan diisi dengan ilmu agama. Ikut perbezaan agama seseorang tu. Kalau orang tu agama Kristian, dan ada orang daripada church datang lah untuk tarbiyah sesuai agamanya masing-masing. Ikutlah agama diorang. Kebanyakannya budak-budak yang keluar daripada sekolah ni dia jadi lebih baik daripada sekarang. Luar biasa ya. Berarti di sana anak di bawah umur itu tidak, ya memang tidak bisa di penjara ya. Kalau bahasa di kita penjara ya. Tapi di sana disekolahkan agar menjadi lebih baik lagi ya, tidak mengulang kesalahan yang sama. Luar biasa ini dididiknya ya, sebelum begitu lupa. Sama juga kayak dia sekolah biasanya ya, cuma ini lebih ke dididik ke akhlaknya ya. Lebih ke akhlaknya diutamakan ya saya. Masya Allah. Oke, lebih lagi nih. Dua ni. Apa yang Syamil baca lah kan, ada yang jadi imam, ada yang sambung belajar, ada yang belajar pandai lah macam tu. Sebab dalam sekolah ni diorang belajar macam-macam daripada buta huruf, sampailah pandai ngaji, sampailah pandai baca, sampailah ada yang dapat 9A dalam SPM. So korang tengok betapa hebatnya sekolah ni membentuk sasiah. Berarti lengkap dari sekolah ini ya. Iya, sesuai jurusan yang keahlian dia gitu kan. Orang-orang berjaya kan. Syamil cerita aktiviti dalam sekolah ni. Ini dari website penjara, Jabatan Penjara sendirilah. Sekolah Henry Gurney ni menitik beratkan dua aspek. Antaranya latihan dalam bidang vocational dan yang kedua dalam akademik. Confirm lah. Akademik tu jadi nombor 2 betul tak? Sebabnya boleh kata 80% orang yang masuk dekat situ memang tak minat nak belajar. So kalau diorang tak minat belajar, diorang bolehlah pilih sama ada diorang nak ke arah vocational ataupun nak ke arah akademik. Untuk part vocational pula, dia ada beberapa cabang tau. Macam kelas timpalan, kelas automotif, ada lagi dah 2-3 jenis. Lain sekolah lain punya subjek gitu. Tapi untuk HSG Melaka, diorang terkenal dengan kumpulan pancaragam. Diorang akan pergi ke event mana-mana luar daripada sekolah tu untuk buat show. Special sekolah ni walaupun nama sekolah tahanan kan, bila budak-budak ni semua graduate daripada sini, diorang bebas lah nak bersosial ke, nak apa, nak kerja apa ke. Dia macam umpama bagi peluang kedua lah. Diorang ni bebas daripada cop penjara, ataupun dengan cerita bila diorang keluar tu tak adalah cop-cop apa ke daripada penjara ke apa kan. Nak kerja government pun boleh. Berarti kayak sekolah biasa ya? Iya, sama aja. Selama 3 tahun nih. Bisa. Apa yang Syamil cerita ni semuanya apa yang keluar daripada mulut Ijat ni sendiri. Syamil tak adalah nak buruk-burukkan dia ke apa, tapi dia sendiri yang share. Dia share ni pengalaman dia. Tahu dia dekat dalam. Ijat ni bekas tahanan dari sekolah Henry Gurney Teluk Mas. Sebelum dia kena tangkap, dia pernah terlibat dengan kes dadah, pecah rumah. Syamil kesian juga macam ni sebab orang ni jadi macam ni atas sebab faktor didikan lah, ataupun kasih sayang, kurang kasih sayang. And then lepas kena tangkap tu, dia kena ikut banyak prosedur lah sebelum dia masuk dekat sekolah tu. Dia mula-mula perbicaraan, and then dah dapati bersalah, barulah dia dihantar dekat SPM. Apa yang dia cerita masa tu, mula-mula sampai tu dia rasa memang macam nak bunuh dia. Sebabnya sekolah tu exactly sama macam penjara guys. 6 bulan pertama diorang duduk dekat blok pengasingan. Kita faham sendirilah kenapa diorang duduk dekat blok yang berasingan dengan orang yang senior, lebih senior kan. Sebab budak-budak dekat sini memang di luar je. Pertama diasingkan kan. Dia bercampur dengan senior memang habis. Berarti pertama-tama kita masuk itu sama kayak masuk penjara. Ya, 6 bulan. Iya, 6 bulan itu memang diproses, habis dididik betul-betul ya. Supaya dia nih peka gitu ya. Peka dan apa namanya, sadar diri dan tak melakukan hal yang sama lagi seperti yang sebelumnya. Nah, setelah 6 bulan itu barulah dia sekolah lah apa yang dia apa yang diinginkan ya, seperti sekolah. Ada biasanya cuma di sini lebih ketat lagi ya, lebih disiplin lagi sekolahnya. Dan orang pun disuruh pilih mau masuk ke akademik ataupun jadi otomotif ataupun bagian-bagian mana orang ini suka lah gitu kan. Keahliannya di bagian mana. Oke, lagi nih.
Dalam blok tu pula bukan macam asrama biasa tau. Dia lebih kurang macam sel tahanan. Nama pun sel kan. Lah dalam tu macam situasi sama macam dalam lock up lah. Dan dia cerita masa ni dia santai je. Sebab kan sekolah ni memang tak ada bagi kemudahan apa-apa, katil ke apa, benda-benda yang berbahaya kan, yang boleh nampak dekat depan mata budak-budak ni. Diorang takkan bagi nampak tau. Katil ke besi ke apa, tak ada pegang pun tak boleh guys. Ada satu cerita yang Syamil cerita ni kan, budak-budak dekat sini semuanya kreatif gila tau. Sampaikan diorang ada buat hanger menggunakan kertas. Lepas tu diorang buat ampaian menggunakan plastik roti tu. Diorang ambil plastik roti tu, diorang tarik panjang-panjang, jadikan tali yang ikat dekat satu penjuru, diorang sambung. Memang power kan sebenarnya sini. Duduk dalam sendiri kreatif ya. Lepas 6 bulan daripada blok yang pengasingan tu, dia pindah pula dekat blok yang biasa. Walaupun dah 6 bulan masa tu kan, bukanlah tiket untuk jadi senior. Cerita juga dia kena salam perkenalan dengan senior-senior masa dia baru pindah dekat blok baru. Tapi dia tak adalah exactly cerita apa yang dia kena. Cuma dia cakap memang sakit lah, kena tapak kaki apa semua kan. Itu benda biasa lah dekat dalam. Pendekkan cerita je lah. And then selepas 3 tahun itu memang biasa. Izzat ni pun keluar daripada situ and then sambung belajar dekat college. Kalau korang nak tahu cerita selanjutnya, korang boleh pergi check out dekat bisa sambung belajar juga. Izzat ni Muhammad Izzat Daniel kot rasanya macam tu. Macam-macam Izzat Daniel banyaknya subscriber ya. Cara kehidupan dia. Okay. Kalau korang berminat Syamil pun tengok sampai habis guys. Sebab tak ramai orang yang nak share kan benda-benda macam ni. So benda ni agak alay agak. Kat sekolah ni ada benda baik, ada benda buruk. Yang buruknya of course lah jenayah yang diorang buat tu betul lah. Yang baiknya diorang ni confirm lah 100% akan berubah. Sebab tak ada kat sekolah ni lah Sasiah diorang ni dibentuk semula tau, untuk belajar realiti kehidupan yang sebenar. Realiti kehidupan macam orang sekolah itu macam biasa guys. Kalau korang ada idea untuk diceritakan, korang komen lah dekat bawah. Udah bisnis yang luar biasa ya sekolah Henry Journey di Malaysia ini. Jadi anak-anak yang sudah berbuat kejahatan, sudah berbuat mungkin ya kekhilafan lah ya, karena masih budak-budak ya kan, di bawah umur, bahkan memang tidak bisa dipenjara ASEAN di bawah umur, tapi di sana malah dididik ya, dibentuk lagi akhlaknya agar bisa baik kembali ya, akhlak yang baik lagi ya, supaya lebih berguna bagi bangsa dan keluarganya. Tidak sembarangan dididik, maksudnya tidak dididik dengan kekerasan. Emang dipres betul-betul. Tapi ini dididik seperti sekolah pada umumnya ya, lebih dididik ke akhlaknya gitu ya. Dan setelah keluar dari sekolah Henry Journey ini, malahan anak-anaknya itu menjadi anak-anak yang lebih baik lagi ya. Bahkan mereka lebih berguna dari sebelumnya misalnya. Dari sebelumnya luar biasa memang ya. Perfect loh saya. Ini bagus ya cerita ini ya. Bahkan nanti kita bisa lihat saya tengok cerita dari Izzat ya, yang dari Izzat ini yang sudah keluar dari Henry Journey. Ini bisa jadi kisah inspirasi untuk kita ya. Sebelumnya yang kita tidak tahu, bahkan hari ini kita sudah tahu nih ya solusinya untuk untuk membuat anak yang sudah bandel dari dulu, yang jahat dari dulu itu bisa jadi lebih baik. Dengan adanya sekolah ini banyak menciptakan anak-anak yang bandel dulu bisa berguna saya kan. Di sini karena ada di sekolah yang pengasingan dulu itu, jadi memang gimana yang membentuk karakter kita diasingkan gitu ya, memang dibentuk karakter kita. Kita kan merasa gini gitu ya, maksudnya terpikirlah karena kesalahan ini kita jadi seperti ini. Nah setelah dididik dengan kerasnya dengan sekolah pengasingan itu, blok pengasingan itu, barulah dididik akhlak kita ya. Bahkan si Izzat ini yang sempat nak bunuh diri dia. Karena nggak sanggup pikir lagi ya. Tapi sekarang dia udah sukses ya sayangnya. Udah kuliah dia ya. Wow luar biasa ya. Semoga yang lain yang pernah masuk sekolah Henry Journey ini bisa jadi budak-budak yang bermanfaat. Bisa jadi pribadi yang lebih baik lagi ya. Amin. Oke teman-teman semuanya, terima kasih banyak yang sudah menonton video ini sampai habis. Dan bagi teman-teman semuanya, selalu saya ingatkan kepada kalian semua, satu pesan saya buat kalian anak muda, habiskan jatah gagal kalian selagi kalian masih muda. Oke, saya Fatir. Bye.